Ndakumva, ariko aka nubwo ndagafata, ndigera mwumva ntera induru ngaho gatunga. Kaze kaze, yo, amahoro. Ego, muraho, kaze mushike. Reka reka. Ndaba nk'umuntu atarankumva. None mucuye inyana we, uca uragenda aho mu gisagara uraherayo n'umugabo wawe. Ivyo ntiwumva ko ari bibi cyane no guta abavyeyi ukareka kuza kubaraba, uraba uko bamerewe, nta no kubaza amakuru yabo? Ubwo by'ukuri wari ufise urukundo rw'abavyeyi? Marume, uyu mushikanje avuze uko, nimubareke n'ubuzima bwabo barondere. Ntimugume mwidoga ngo ntibafashe umuryango. Kumbure ejo canke hirya y'ejo umugabo nawe bikagenda neza, azoza kubafasha. Kandi n'uyu mutima yagize wo kuza kubaraba nuko abakunda. Raba nk'ubu arababaye kandi ari gushikira mu munezero. None ko wiyagaza kw'irugo? Bandanya uvuga. Aha ndiko nkubwira ukuntu umugabo we nta kazi afise, kuko igihe byagenze neza ubuzima buzobandanya kandi n'umuryango azobaha ico mwifuza.